aasisho naa ketii sininye atua aji, ore etoni inkera enyenak aiguran teboo netii entomononi enye sininye boo nirura ninye tiatua aji. Neeku melo aasisho. Netijing'a ina atua irmaasai? Etijing'a ina atua irmaasai oleng. Ore tenakata tiatua irmaasai naa kekumok irpayiani lotaa lelo kuaki eeta. Nemeetae orpayian botor ele nemeetae orkiti, ketii ake pookin ina ina oitoi nabo. Neeku ore tenijo tenakata aing'or naa nejia ake etiu irpayiani pookin. Mekure apa eyieu irpayiani nepuo aasisho. Sawa sawa nchoo Hellen. Atushukunye taake ajito sinanu, kesapuk ina toki tiatua ilewa oshi taata, najito nanu enchalan sapuk. Ore oshi taata neewuo entoki nayewuo enkop naa etejoki apa pee erisioyu nkituak orpayiani naa badala narisioyu duo minyito aibung'akino ormarei aaya dukuya nishoo nche irpayiani intasati kulula. Metogiroi. Metaa tenakata ore ormarei pookin netaa enkitok ing'orieki. Ninepu naadoi ormarei etua amu amaa naadii tenirura olopeny enkang', mikarr enkang', meyakino inkera enkurma, metii inkishu enaduo boo, metii intare tenkaraki orpayian litu eipang'. Amu ninye naadoi oipang' nelo aru, naramat nanu. Kake amaa naa amu meloito alo aing'oru, niirrag. Ore inkera ninepu inkera inosita osina oleng' tenkaraki ilewa lemipang'ita, sanisana irkijanani. Teninepu dii tenakata iltasati kulo rang'irang', irkiseyia, meeta inkera enye nyamalitin naa kisuma inkera enye aitobiraki neraposho esidai. Kake ore tenakata kulo, epae loompapa, ninche taa loompapa lainei nanu. Ore inkera enye naa ketii ninche maisha sidai. Kake ore tenakata kulo kijanani kutitik ninepu ake orpayian irura tiatua enkaji mpaka ninye iyie neeku mintieu atejo karibu tenkaraki kirura orpayian naa dama. Naa kemaku oshi orpayian injo amu keng'ae naa nalo aasaki ormarei intokitin. Ore ake piirura orpayian ninepu osina inosita iltung'anak tenkaraki nyoo, kirura omemuto ore ade teipa meetae enkurma nilepie airura apukoo tenkaraki itu naa ipang orpayian alo aas esiai peetumi. Neshukuni inkera enaake toosukuulini tenkaraki nitu eipang orpayian alo aasu enaduo nyoo, enaduo kurma. Amaa naa tenemiata ormushaara ligira aanyu, nemiata enkiteng nimpang'ie piimirr, kanyoo naadii iyasita. Ninepu tenakata osina sapuk inosita intomonok naa ina pee ichangia nkulie tomonok metaa wush wush tenkaraki einosa osina oleng netum oloewuo ajoki kaaret paa maipang naa alo aiserr impang amu kinosita naa osina inkera nimba iyie kuna kera inonok nainosita osina. Keetae taa naa keetae entorrono amu ore enking'asia nemekure apa aa iltung'anak sapukin ootashala. Amu ore iltung'anak sapukin ashu botorok netaasishote ninche neramatisho neibung irmareita lenye naa ina piinepu eeta nkituak maauni, moong'uan maare, kiidim apa aataramat amu keyiolo eniko eneramat neyiolo eniko enitau imasaa enye naaramatie amu inkishu apake eetae apa tiapa. Netaramata irmareita lenye mpaka ene. Ore piitoki alotu enkoitoi enkisuma tewuei nineputua nisuma nkera. Ore taata enking'asia nikitii iyiok naa ena lelero. Etashala ena lelero aashalu enainyale. Eji ore kuna benek naa ilchumari apake iyiok kedung'ieki apake aajo tirrida enaa ormiraa tirrida ekijo apa ijo duo apa ore ormiraa naa entoki torrono. Ore ena lelero naa ninche taata einyototokitio aanya ormiraa neisotie enaisho. Neeku naa tenenya ormiraa naa keidim ormoruo airurayu nkolong'i are eitu aikata edou terruat. Keji ake koree etii, etii einasa duo mbenek omekenyu neitusuj enkare ashu eitusuj entoki naitusuj amu mikiyiolo toi yiok king'asiatakinote apa yiok ele tulet omekenyu neeku ore naa peemepiu aikata mepiu amu eitalepoyie duo enchani. Mary Supet Show, inspiring lives. Olaing'urani le Mary Supet Show, karibu enkae kata, enkae rishata kiata taata enkae episode oormareita eh, kigira naake aajo pee kibak irmareita. Naa ore taata kigira aimaki irpayiani ooshal. Ebaiki nikigira aing'or tine wueji naa bado labda ni wewe one of them. Naa ekiyieu naa nikibak irmareita taata tena olong. Ore oshiake ena kipindi e Mary Supet Show naa ekijo pee kitum aikaja, pee kitum ai pee kitum pee kirorie iyie arashu pee kiyaki iyie enkaatini ooltung'anak naibelekeny enkishui. Neeku magira duo nanu aiguanare aa kake ore entoki nagira aliki naa pee kidumunye ira orpayian pee kinyototo aanyok amu inepu oshi taata irpayiani laa. Ore kirura ninche mpaka noo saa miet. Inyio duo entasat enanyor Enkai nelepisho neboloo nkishu ashu ereu nkishu osirkon enkare nelo duo akeyie irura nitoki ashukunyie neeku ninye naitoki alotu aboloo intare irurayie. Seriously ore ina toki nemishaa naa mee nanu nalimu kuna baa, kaata isiankikin natii ene onkoko natii enewueji naa ninche naapuo aliki iyiok tenaa kesipa dii kuna baa. Neeku aagira aitoomon erishata nikijo ene Mary Supet Show, aagira ake aomon support ino subscribe tine tiabori, yani kufinya tu hapo una subscribe utakuwa umenifanyia kitu ya maana sana na Mungu akubariki. Neeku ayieu naitoomon peetum atoliki iyiok enkarn kigira aapuo dukuya. Karibu oleng. Kaigil ake ajo Ng'ura kaaji taa Helen, camera. Kaaji Helen naa kara ene Koipitat toolodokilani. Atajeuo kanyor Yeso, aatareto Enkai aishoo eseriani, naa ina paidim atejo katajeuo. Wow, ashe oleng. Basi kaji nanu Magdalene Kichai naamayian atii Oloserian te Kilonto namayian. Kaaji taa sinanu Raeli nanyor intae oleng. Egira ake ajoki intae maibung'a olaitoriani amu Enkai ang'. Oh yes, kinteru taa eyie Raeli. Toliki iyiok tenaa ketii imbaa naijo nena nai nagira aimaki enchalan orpayiani. Ketii taa doi entoki nijo ina sininye atua irpayiani. Eetae irpayiani botorok neetae irkutitik. Ore tenakata tenigira aing'orisho naa ore irpayiani naa keeta lelo kuaki. Kegira taa doi irpayiani aaku keshal oleng. Kegira aashal oleng irpayiani. Megira irpayiani aanyok toosiaitin, kegira aaponu aatoni sininche toonkang'itie aaboitare intomonok enye. Neeku ketii atua irmareita nena tokitin. Yani oltung'ani lemeyieu neesisho. Ore orpayian lemeyieu neesisho naa ketii sininye atua aji, ore etoni inkera enyenak aiguran teboo netii entomononi enye sininye boo, nirura ninye tiatua aji. Neeku melo aasisho. Netijing'a ina atua irmaasai. Etijing'a ina atua irmaasai oleng. Ore tenakata tiatua irmaasai naa kekumok irpayiani lotaa lelo kuaki eeta. Nemeetae orpayian botor ele nemeetae orkiti, ketii ake pookin ina ina oitoi nabo. Neeku ore tenijo tenakata aing'or naa nejia ake etiu irpayiani pookin. Mekure apa eyieu irpayiani nepuo aasisho. Sawa sawa, nchoo Helen. Atushukunye taake ajito sinanu, kesapuk ina toki tiatua ilewa oshi taata, najito nanu enchalan sapuk. Ore oshi taata neewuo entoki nayewuo enkop naa etejoki apa peerisioyu nkituak orpayiani naa badala narisioyu duo minyito aibung'akino ormarei aaya dukuya nishoo ninche irpayiani intasati kulula. Metogiroi. Metaa tenakata ore ormarei pookin netaa enkitok ing'orieki. Ninepu naa doi ormarei etua amu amaa naa dii tenirura olopeny enkang', mikarr enkang', meyakino inkera enkurma, metii inkishu enaduo boo, metii intare tenkaraki orpayian litu eipang'. Amu ninye naado oipang' nelo aru, naramat nanu. Kake amaa naa amu meloito alo aing'oru, niirrag. Ore inkera ninepu inkera inosita osina oleng' tenkaraki ilewa lemipang'ita sanisana irkijanani. Teninepu dii tenakata iltasati kulo rang'irang', irkiseyia, meeta inkera enye nyamalitin naa kisuma inkera enye aitobiraki neraposho esidai. Kake ore tenakata kulo pae loompapa, ninche taa loompapa lainei nanu. Ore inkera enye naa ketii ninche maisha sidai. Kake ore tenakata kulo kijanani kutitik ninepu ake orpayian irura tiatua enkaji mpaka ninye iyie neeku mintieu atejo karibu tenkaraki kirura orpayian. Naa dama. Naa kemaku oshi orpayian injo amu keng'ae naa nalo aasaki ormarei intokitin. Ore ake piirura orpayian ninepu osina inosita iltung'anak tenkaraki nyoo, kirura omemuto ore ade teipa meetae enkurma nilepie airura apukoo tenkaraki itu naa ipang' orpayian alo aas esiai peetumi. Neshukuni inkera enaake toosukuulini tenkaraki nitu eipang' orpayian alo aasu enaduo nyoo, enaduo kurma. Amaa naa tenemiata ormushaara ligira aanyu, nimiata enkiteng' nimpang'ie piimirr, kanyoo naa dii iyasita. Ninepu tenakata osina sapuk inosita intomonok naa ina pee ichangia nkulie tomonok metaa wush wush. Tenkaraki inosa osina oleng' netum oloewuo ajoki kaaret. Paa maipang' naa alo aiserr, impang' amu kinosita naa osina inkera. Nimba iyie kuna kera inonok nainosita osina. Neeku kadolita tenakata nanu ajo kesapuk ina toki telelero. Sapuk oleng' ebaiki taa irmemiri nedou, mayiolo taa tenaa nejia eji toonkuapi pooki kake inepu ajo sapuk ina shalan. Ilewa amu obo onyokita toonkang'itie inkera enye. Neeku kesapuk ina shalan oleng' naa ina piipang'a nkituak aapuo aiserr. Tenkaraki nyoo, ele sina otii atua ormarei. Keton ake enkitok, itonita ake nimiipang' orpayian nelotu ake kinosita ena shida enaake neomonisho mpaka nilau oltung'ani liomon. Nikiyiolouni ninye telatia neeku keji ake ai eewuo duo amu enkurma ing'oru. Neeku idol siyie aibu nelotu olikiyewuo anapaki olola ning'amu. Kamaa naa ning'amu peyie mintoki adake alo aomonisho enanyor Enkai niminchopo esidai nikiyiolouni ake tenkaraki neji oi keeta doi ninye shida. Paa midolta naa ajo ore peelotu elde tung'ani likintobiraa ninyorraa siinye iyie. Neeku kayieu ake najoki ilewa lang enyoito enchomoita isiaitin ninyorruru inkituak inyi. Amu tenimpang olee nilo esiai neipang osina tormarei nidol ajo nesapuku enyorrata. Kake ore peeku kelo ake orpayian neshuku nkaik, nelo neshuku nkaik, nikiara naadoi aor osina. Ore ninche nkera neyiolou neeku kejo ake eitu ninye eom papa aitoki. Paa midolta naa ajo sapuk nikiorro aorro nyoo ina shalan. Neeku nejia nanu ajito kesapuk ina shalan tormareita kake tenkop pookin. Kajito nanu tenkop pookin. Tenkop pookin. Tenkop pookin naa ormaasai. Ore oshi kuna tokitin naa Ntinyikakita ake ormarei. Etijing'a kuna tokitin enkop pookin ormaasai. Amu ore naarri ilewa naa keure esulare nemekure apa eure irpayiani esulare pii. Mekure eure ninye inkera enye naatoni Etamoo eitu epuo irpayiani sukuul. arashu etamoo naaji amu kiba apa ilewa kiba apa ilewa entoki naaji naileti. Amaa naaji teniomonisho nkolong'i uni nejo ah kaipang alo aing'uraki inkera ainei. Kake etamoo neeku kejo ninye shomo dii ing'urai nchoo emilo aing'uraa ng'oto ng'ania. Shepaa midolta naa ajo sapuk ina taabu. Neeku naa kajito nanu etasapuka ina toki torpayiani oleng telelero neeku kijokito ake empang'a siake pelo olosho dukuya. Emaibung'akinoto doi. Nchoo alo sinanu esiai shomo sinye iyie, ore igira aaru inkishu naaru nanu ena kurma nikinosita. Kigira ake aapuo dukuya, ashe oleng Hellen. Enchalan taake oorpayiani kigira aimaki. Ore taa ina naa keetae. Keetae taa naa keetae entorrono amu ore enking'asia nemekure apa aa iltung'anak sapukin ootashala. Amu ore iltung'anak sapukin ashu botorok netaasishote ninche neramatisho neibung ilmareita lenye naa ina piinepu eeta nkituak maauni, moong'uan maare, kiidim apa aataramat. Amu keyiolo eniko eneramat neyiolo eniko enitau imasaa enye naaramatie amu nkishu apake eetae apa tiapa. Netaramata irmareita lenye mpaka ene. Ore piitoki alotu enkoitoi enkisuma tewuei nineputua nisuma nkera. Ore taata enking'asia nikitii iyiok naa ena lelero. Etashala ena lelero aashalu enainyale. Eji ore kuna benek naa ilchumari apake iyiok kedung'ieki apake aajo tirrida enaa ormiraa ekijo apa ijo duo apa ore ormiraa naa entoki torrono. Ore ena lelero naa ninche taata einyoitotokitio aanya ormiraa neisotie enaisho. Neeku naa tenenya ormiraa naa keidim ormoruo airurayu nkolong'i are eitu aikata edou terruat. Keji ake koree etii etii einasa duo mbenek omekenyu neitusuj enkare ashu eitusuj entoki naitusuj amu mikiyiolo toi yiok king'asiatakinote apa yiok ele rulet omekenyu neeku ore naa peemepido aikata mepiu amu eitalepoyie duo enchani. Neeku ore entoki nikijoito kesapuk enchalan torkijanani naa kamaa toi amu kenya ormiraa ashu kepuo airura atiu nejia ashu aa keshal mepuo esiai kaa maendeleo eya dukuya? Naa ore ena oitoi enkisuma inepu ninche toi inepu inkera enye eshukuni toosukuulini. Inepu elo ore aiteru enkerai form one ninepu enkerai eshukunye taisere neshukuni enkae olong oleitu toi ninye isho eidipa ake nkilasini isiet nelo enkerai aing'orisho. Etii ena kilasi taata naji eneile nagira ena taata natabaitie ena senior taata neji ina ake etabayie eshomo enkerai shoo ashu elo eton tiang'. Neeku ore enchalan keewuo duo enimikiyiolo iyiok ajo kaji ikoni Enkai duo kisai ajoki nai mbelekenya kuna kera ang ashu inyiototo sininche aibelekenya amu meeta taa enebulaki. Amu ore duo naaji apa naa isuma ninche kulo tung'anak kituak kuna kera amu ore apa ebaiki seuri ebaiki irkitoip nisuma doi ninche nkera naa kisumita toi sininche irkishoro kake mikiyiolo kulo oreren taata ajo kai eponu aapuo. Amu ele rurei otarruoyie ele oyewuo ainepu ormiraa wenaisho. Inepu toi taata ake toonkanas nikiatayie isiruai ashu naatayieki isiruai duo tooltung'anak leton apa emukisho irkijanani ake ookito enaisho. Minepu taata iltung'anak ore taata irkishiru minepu orkishiru penyo ninepu orkishiru ewok enaisho. Neeku ninyororokitio apa ele orere ena nkae nyalalit ina toki naa ninche eton aarita inkang'itie. Neeku kiyieu nikijoki iyiok inkera ang' enyoito entapal enaisho amu enchalan naa enturuoisho naa esulare. Amu meeta naa eneya dukuya amu amaa kitejo iyiok enkisuma dukuya amu idol taata olayioni oisume ashu entito naisume netum esiai enaa iyie Mary nilotu adumu ele marei likitoiutuo apa nidumu ele liyewuo kamaa naa amu kewok ninche netoni aitashalu kai naa epoitoi tedukuya? Kai etumieki ilarikok? Kai etumieki iltung'anak oota induat? Kai etumieki irmalimuni ashu kai etumieki iltung'anak ooponu kenya aibelekeny enkop ormaasai? Nibelekenye taa enkop. Neeku naa Eketii enchalan enkerai ai enkop, keshal taa ilewa, keshal taa irkijanani meekure taa enyanyukie inkituak. Naa ina toki peegira nena kituak aishoru. Kanyoo sa duo maikilikuanu ajo kanyoo sa nagira aisababisha irpayiani pee metaa keshal naa kegol, keyioloi ajo kegol. Ekiyiolo iyiook enaa keyau ake apa intokitin orkokoyo naanyae ominyiala ilewa. Ekijoito doi iyiook, ekijo doi iyiook meeta hoo taa apa entoki nayawuaki enkop anang'aki enkop ashu nainositae aisotie ometomada. Neeku naa ebaiki duake neeta ntokitin natii enkop naagira aitomod olorere. Etii taa ake imbaa kumok Idol taata enaa ketii ntokitin pae naatipikaka. Kitejo etii ntokitin naatipikakaki natii naatipikakaki ntokitin naatanang'akaki nena daikin nainositae eji neibelekeny aatashal. Neibelekeny aashal amu ore duo ninye oshi ata duo teneponunui taata aajo imbaa kumok eibelekenye etaa kerisioi, merisioi taa doi. Maendeleo duo apake natejo alotu ajo nejia amu mikirisio too lewa. Mincho doi kileji, mincho kileji ore taata tenetii ninye enkitok nayieu nemutu torpayian mincho kilej amu merisio. Nemishiakino doi tororei le Nkai. Tenelo doi ninye nira naaji embiasharai negol orpayian lino naa ormarei ake intobiritata naa intokitin ake iponitata, enkang ake igirara aaponaa, enkang ake iponitata kake meshal inakata orpayian amu igirara aasisho pokirare nitabayie siiyie enkiti wueji ira ng'en niindim atoripo isaen nilo amirr, indim atimira kule, indim ake ataasa enkae siai ake siiyie easita orpayian enkae kake ore naaji imbaa oonkaik nijo nena nemikijo etashala orpayian ashu itimira amu memirayu orpayian amu ninye likiyawua nchoo duo king'as aikena nabo ninye apa likitoriko aimunyie taaduo kishomi paa kai kinko piilotu amirr enkitok orpayian laa ninye likitoriko neeku ietuo aitobirr ele marei. Neeku naa, neeku tenijo aing'orr imbaa duo ena shalan natii ilewa kake kiyieu nikijo peyie einyototo sininche ilewa aagolu amu eitu kijo pee kinyototo aarisioroyu, pee einyototo agolu olee peeku katito duo ake sinanu amu kara enkaisiayiani enaa enajo ororei le Nkai. Neeku nejia kijoito. Sawa, nchoo siiyie kanyoo dii iyie nagira aitashal ilewa? Kajo taa ake sinanu enikigira aing'or niking'asia nikitalaita naa apa ajo kanyoo nagira aitashal amu kegol ilewa lormaasai oleng' naa kegol nepi. Neeku kiidim duo naai ataas isiaitin sapukin niidim aashom iwuejitin sapukin. Kake tenigira naa aing'or neetuo aashalu nekiindim iyiook aatejo tenaa keeta irkeek oinosita loota entoki natipikakaki mitashala. Hoo lemenyita irkeek kake kegira ake airrag. Ajo negira siinche aaduaya kulo loirragita nejo enaa ketisipa neeku ina peegira naa aatoni pookin. Tenaa nkituak sa naagira aitorogony? Megira aitorogony amu ore ilewa naa kepi toi oleng' neeku meeta naa eninko piimurut aimu tedukuya. Nena entoki nabo natii, indim naai ataa irara pookin karsisi amu tenetii orpayian esiai neeta sininye enkitok biashara naata nilepua oleng' nedol naa enaa itorisiote. Niidim atushukunyie nejo nchoo neton piitoti iyiook ena tomononi kake ore duo naai naa menarikino ina. Keyieu ake neya olee keon enaa entoki nagol neya enaa entoki etipat naa ninye naidim aibung'a oladuo marei lenye. Neeku ekijito taa iyiook enaa nejia naa ikununo esiai kake ayieu ake nanu najoki irpayiani piinyototo aanyok nepuo isiaitin nemeetae esiai kiti indim ataa teninoto oltung'ani likinchoo enkang inkarra naa indim ake ataa aikarra amu esiai dii ina naa keramat ake nena kera inonok ina siai. Tenetejoki tuturokoi esilanke indim ake ashomo atuturo enaduo silanke nilaaki inkera inonok sukuul nishopo inkera inonok niramat ormarei lino. Meetae esiai kiti. Hellen, kanyoo nagira aisababisha irpayiani metashala? Kaas atejo nanu kesipa naaji ena natejo mama Magdalena irkeek lemerai kulo keek oitemerisho amu inepu tenakata orpayian einosa duo nena benek enkewarie musima ore peejo akenyu naa enkakenya elo aasishore naa keshal osesen amu meekure naaduo aa kawaida inosa duo kulo keek oitemerisho nekenyu naa eton duake egira irkeek aas nyoo esiai neeku kadol nanu ajo ina toki esapuk nagira aichangia irpayiani lormaasai kadol ajo ore apa tekunda katitin naa kemeetae dii apa kuna tokitin kumbe nibelekenye enkop etaa ore ninye ebulu inkera kuna tokitin iteng'enaro ninepu tenakata iltung'anak oisumate ninye mpaka neeku keeta indikiriini neshukunyie iltung'anak aas ena toki torrono edolita sininche iloosita kejo duo ninche tenaa enkoitoi esipata kake medolta ajo enkoitoi enkalano neeku kajito nanu ore taata pemegira ilewa lang aitoboa esiai naa kulo keek lenyoo ogira aitashal osesen amu kirura naa amaa naa tenirura omemuto kataa saa aja naitaas esiai Tenaa kemeyieu irkulie nenauru. Kelo naa ninepu tenakata ata tenimiyieu ninauru, ebaiki ninepu lemeyieu kuna siaitin oonkaik enaa enkikarrare naa tenilo dii nilo airritisho naa itum daake enkurma. Kake inepu taata ilayiok lormaasai meyieu shoo tenkumooi naa ore kuna siaitin e watchman siinche netaa apa nkardasini epuoyieki pookin, ninepu naa ilapa litu isuma kai netumie ninche nkardasini. Neeku ina tenakata piidolta enyamali sapuk etii atua enkop, ibelekenyate ntokitin pookin etaa enkisuma ake esujitai. Ore naa iltung'anak kumok nitu apa isuma naa, kitatana apa siyiok aaku mikigira aashilaa enkisuma aajo toki, nidol ajo eewuo ina toki aitanyamal olosho. Ore kuna laa kuti loisumate nitu ake sininche etum isiaitin pookin naishiakino, nibung'a irkulie kulo keek naa leme oitemerisho tenkumooi, neeku kitanyamalita ena toki iltung'anak. Neeku kayieu nanu najo kajoki ake ilewa lang emaitukujata, maapik isiaitin amu Kigira ajing enewueji enkikoo, nteru iyie kigira aponu inji, kigira aidip igira kainyoo naaji indim atiaki ilewa lang? Kaidim ake atiaki nanu ilewa lang maapik isiaitin pee mitoki ake nkituak aamenu iyiok amu entaboi dii teninepu ormarei omen enkitok orpayian. Teneriku taata orpayian irpayiani nejo natomononi teyiaraki iyiok shai naa kajo maata nanu shai amu itu naa ng'ole iyau. Peme ormena ninye ninye ilo, neeku kayieu ake nanu najoki enyototo enchom isiaitin nikinyorruno peyie kimbung' enyorrata tiatua ormarei ata ninye naai tenemeeta orpayian esiai kake nanu naata, niimbung' ilo marei enaa amu iyie. Kajito ake nanu pee inyototo naa irpayiani aanyok, ore siiyiok intomonok tenaa iyie duo ishoo Enkai esiai, nimbung' ormarei lino, nikinyorruno, nikipuo dukuya. Amu tenaa nanu naai naata esiai naa netaa orpayian otii ang', netiu ake enaa ilo payian oota esiai. Amu amaa tenaa nanu ishoo Enkai emalo naake aasaki ormarei naa ore nena kishu naa inkunang' pokira are, nimintoki aarr orpayian ajo itu naa ipang' alo esiai amu iyie naa nanoto. Neeku naa nejia nanu ajito. Ashe oleng. Ore taa kigira ake apuo dukuya ashu kindipita naa kayieu ake sinanu najoki inkera ainei peenyototo aanyok. Peenyototo ninye lewa tapasali aapal enaisho amu mekure apake ore ninye enaisho nemekure duake aa entoki e toki. Idolta ajo ore iltung'anak ooshukokino naa kegira ashukokino aitashal ina aisho amu ore enaisho naa keruba ake o nena sayieti nainositai. Neeku kayieu najoki embelekenyata naa enyototo embelekenyata nenyototo piisumusumu inkera. Amu ore tenakata tenaa neija iko kiidim enkitok aisuma enkerai? Amaa duake tenitu isuma ninye enkitok nemeeta esiai nemiata iyie amu mikincho duake enchalan ino amu iidim likai nelo anang' erori ore peyie aa naa saba etanang'ua nelo aok anya, katia aina isuma ina kerai? Neeku kayieu najoki nanu peenyototo aibelekenya ning'ua enchalan, ning'ua piipiipii nena takatakani nenyototo aas esiai amu meeta esiai kiti tenkaina. Ore ninye oltung'ani ng'en onang' ilo sunyai naa keyau ake enkurma ang', ore oltung'ani ng'en oikarrisho naa keyau ake enkurma ang' naa kewosh ake budget ajo keyieu enkerai impisai naaje peelo sukuul naa ore teneilep enkerai alo kuna nemeidim duo naagolu naaji naa kiidim aishiraki iltung'anak. Kake amaa tenitonita tiaji nemiindim aisiayia keon kalikae naai likintoki aishiraki? Neeku kayieu nanu najoki enyototo entonyok, enyototo entapal intakatakani, enyototo enchom isiaitin amu meeta entoki neme esiai. Sawa. Kajito taa sinanu, agira sinanu ajoki ilewa lang enyototo ematonyok naa enyototo matonyok amu meeta entoki nikiorro toonkang'itie osina ake oidim airriki irmareita ashu osina ake oirriki entomononi orpayian ninye ake oidim airriki amu meeta entoki nikiorro ekitoni ake tesidai najoki sii pee kiramat inkera ang tenelo piitum esiai kinyi indim ake atadamu inkera inonok pee milo ake aton openy ninya inaduo tokitin ninosita nikirikino inkera inonok. Neeku kayieu ake najoki ore teniasishosho tenaa entoki kinyi itaasua tenaa esapuk tadamu inkera inonok amu osina ake oirriki iyiok amu meeta entoki nikiorro neeku nejia nanu aidim atiaki. Wow. Yes, osina ake oidim airriki iyiok naa enyototo ilewa lenkaji epapa oyieyio, enyototo entonyok, enyototo amaa naa inepu ilewa enaa enatejoki laa kore inkera enye epuku inkera etii junior secondary tenkaraki nemeetae iropiyiani naapuoyie inkera sukuul. Nidol intasati egira aapuo aanyok neponu teipa nitoki yani igira akeyie aton arashu ilo aok irkeek oitemerisho. Enyototo toi entudumu irmareita linyi amu ore pee kintaa Enkai olee tina ang' naa keeta apake sababu amu keyiolo ajo igol naa iyie loidim aitayu ilo marei tiatua osina. Kake tenilo iyie aisho oloitirua mikitotonie, tenilo aisho metaa ilo amenaa keon ajo miindim naa kore ilo marei naa kelioyu naadake elusino amu ira olee lina ang' naa iyie toi oitayu iyie oitayu osina tina ang', mintoki aton airrag tine wueji egira inkera inonok ira kiti negira inkera inonok aaku misuma naa ore saa hizi dunia nikitii it's all about education. Naa tenimilo aasisho netoni inkera inonok eitu isuma, ore toolarin ooponu nelotu osina anya inaduo kera inonok. Neeku agira ajoki intae irpayiani lainei amu from irmemeri tafadhali ee enyoito entonyok. Kulo kulie kutitik enyoito entonyok, enyoito emaibung'a olosho. Agira ayioki erishata sidai namayianak, ore duo taata naa erishata nikiata irmareita family episode nara duake kuna noo mama naing'ua idia shoto e Kilonito nagira najito ashe oleng, asanteni sana tina kikoo emayian intae Enkai oleng. Nagira ayioki erishata sidai namayiana kitumo tai enda wiki erishata ake naijo ena terishata nikijo ene Mary Supecho kitii taake erishata oormareita. Kimayiana Enkai, remember to subscribe nikincho Enkai omom shomo taa olee omayiana tiatua ormarei lino. Mary Supet Show, inspiring lives.